Asia Justice and Rights aseita ho planu governu nian fó subsídiu ba funsionáriu públiku. Governu liuhusi Konsellu Ministru Estraordináriu segunda semana ne'e aprova ona projetu dekretu-lei atu fó subsídiu mensál no ai-han ba funsionáriu públiku sira. Relasiona ho ida-ne'e, Inocêncio Xavier, nu'udar official program iha Asia Justice and Rights, konsidera programa governu nian ne'e di'ak, tanba bele sosa ona produtu lokál husi agrikultór sira. Primeiru hakarak agradese lai ba inisiativa governu nian, hahú hanoin ona investe atu sosa produtu lokál ita-nia povu agrikultór sira. Ne'ebé mak organiza an iha to'os ho natar atu bele sosa povu nia produtu hodi bele subsidia ita-nia funsionáriu públiku sira. Ne'e pasu pozitivu ida ba insentiva ita-nia povu agrikultór sira atu halo natar barak liután duké mai Dili, di'ak liu ita bá fó halo to'os ho natar nune'e tanba ita-nia to'os mós folin ona, natar mós folin ona nune'e konsentrasaun densidade populasaun iha kapitál Dili ne'ebé mak barak komesa menus ho polítika sira-ne'e. Tuir Inocêncio Xavier, maske governu sei deside fó subsídiu ba funsionáriu sira, maibé presiza tetu didi'ak, nune'e labele fó efeitu negativu ba iha Orsamentu Jerál Estadu. Ne'e pasu di'ak ida. Maibé ita hakarak haree tama liu ba laran ho lei sira-ne'e keta hamosu efeitu negativa ba diskriminasaun iha númeru orsamentu ba funsionáriu públiku sira, hamosu diskresaun ka diskrepánsia sosiál, deskulpa, entre xefe sira ho staff baibain sira. Ne'e mós hamosu tanba subsídiu sira iha ne'e kan husi Orsamentu Jerál Estadu. Buat di'ak ida mak sira investe ba setór agrikultura. Ita hein katak sira la sosa foos karón husi Vietnam ho rai sira liur hodi subsídiu fali ita-nia funsionáriu sira, sira sei bá sosa foos iha Viqueque, sira sei bá sosa foos iha Same, sira sei bá sosa foos iha Maliana, Baucau, Lospalos, Suai, hodi bele subsídiu ba ita-nia funsionáriu sira. Iha projetu dekretu-lei subsídiu mensál ai-han ho transporte ba funsionáriu públiku ne'e, kada fulan funsionáriu públiku sei simu foos kilograma 35, ai-han lokál no osan transporte husi dolar amerikanu 25 to'o 150. Projetu dekretu-lei ne'e governu sei haruka ba Prezidente Repúblika hodi analiza molok promulga. Tuir planu, wainhira dekretu-lei ne'e Xefe Estadu promulga, sei tama iha vigór iha fulan Janeiru tinan 2022. Domingos Soares, Benvinda Ximenes, GMN. Keta haluha subscribe no hanehan botaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Obrigada.